Kemudian, nèka baru mola dâpa' dâ' 10 kalè, berarti duwâ', tello' ta' termasuk. Ta' termasuk napa? Rodho'. Mola asyru rodha'at, mola 10 kalè susonan, yuharrimna, maka nèka dhâddhi mahram. 10 susonan nèka sè bisa nyebabaghi dhâddhi mahram. Wudun ta' bhâtal, terros haram èkabin. Naam. Tsumma nusikhna, laju ayat nèka èmansukh. Èmansukh kalabân bi khamsin ma'lumatin, kalabân lèma kalè susonan. Asalla 10, terros ayat nèka èmansukh dhâddhi lèma kalè susonan. Nah, nèka ayat nyamana ayat mansukh, ayat sè èhapus, sè èghântè. Sampè' bilâ? Sampè' wafatta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka Al-Qur'an matluwan terros èbâca sampè' dâ' ka zamanna, napa nyamana, sampè' mangkèn dhâddhi ketetapan hukum bahwa lèma kalè susonan nèka adalah ketetapan hukum daripada Al-Qur'an, bahwa susonan harus lèma kalè kalabân samporna, baru nèka èkoca' yuharrimna. Nah, masalah mansukh è dâlem tilawah. Mansukh è dâlem tilawah. È dâlem Al-Qur'an, ayat-ayat sè èmansukh nèka è zamanna Kanjeng Nabi bânnya' mansukh. Bâdâ sè mansukh tilawah bân mansukh hukum. Lafadda jhughân èrobah, èghântè, hokom jhughân èghântè. Bâdâ mansukh tilawah, hokomma pancet. Mansukh tilawah, tatapè hokomma pancet. Dunal hukum. Ka khamsi radha'at. Sebagaimana ayat nèka sè nerrangaghi lèma kalè susonan nèka, lafadda sè mansukh, tilawana sè mansukh, hokomma ta' mansukh. Dhâddhi bâdâ naskhut tilawah wal hukum, bâdâ naskhut tilawah dunal hukum, bâdâ naskhul hukum dunat tilawah. Hokomma sè berubah, tilawana ta' berubah, Al-Qur'an bacana ta' berubah. "Walladzina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan," al-ayah. Nèka termasuk contoh daripada naskhul hukum dunat tilawah. Nah, mon èbahas, lanjhâng nèka. Sè jelas, asal mula dâri rodho' nèka 10 kalè èmansukh, èghântè. Èngghi panèka naskhut tilawah wal hukum. Nèka sè naskhut tilawah wal hukum èmansukh baca'anna, jhughân èmansukh hukumma. Bâdâ mansukh nèka bâdâ tello' berarti. Mansukh tilawah wal hukum, bâdâ mansukh tilawah dunal hukum, bâdâ mansukh al hukum duna tilawah. Bâdâ sè èghântè, sè èhapus baca'anna bân hokomma, bâdâ sè èmansukh baca'anna ta' èmansukh hokomma, bâdâ sè èmansukh hokomma ta' èmansukh baca'anna. Nèka sè berkaitan kalabân mansukh. Naam, adapun sè teppa' dâ' hadits nèka, hadits sè nerrangaghi tentang rodho' nèka adalah mansukh tilawah wal hukum. Mansukh tilawah wal hukum. Èhapus tilawana, èhapus hukumma, èghântè asalla 10 kalè susonan, èghântè sanapa? Lèma kalè susonan. Nah, sampè' ayat nèka, khamsun ma'lumat, khamsin ma'lumatin nèka, sampè' sèdhâna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta' berubah. Dhâddhi, mon nyongngo' dâri keterangan dâlem hadits nèka, èngghi panèka, bahwa toman rassana è dâlem Al-Qur'an panèka èsebbhut bahwa 10 kalè susunan anèka sè dhâddhi nyabâbbhâghi haram èkabin antarana orèng lakè' bi' orèng binè' sè nyosoèn. Bân saterrossa amponan. Yani tarètan tongghâl suson. Mar sanèka napa nyamana paman, paman dâri ibu, otabâ paman dâri bapa', padâ bhâi. Dhâddhi, sè nyoso ghellâ' ana' mon binè', nisbata binè', paman lakè' dâri ibu, jhughân paman lakè' dâri bapa', padâ bhâi. Padâ mahram nèka nyamana. Nah, tetapi asalla èngghi 10 kalè. Laju, napa èmansuh kalabân lèma kalè susonan sè maklum. Èngghi ka'dinto, lèma kalè sè dhâddhiyâghi mahram antarana orèng binè' sè nyosoèn bân orèng sè èsosoèn. Anèka lèma kalè susonan anèka sè ampon dhâddhi katettapan è dâlem Al-Qur'an sampè' napa wafatta Ghustè Kanjeng Nabi. Nah. Nèka ayat sè mansuh. Ayat mansuh. Dhâddhi bâdâ mansukh tilawah wal hukum, bâdâ mansukh tilawah dunal hukum, bâdâ mansukh al hukum dunat tilawah. Lah nèka, hadis nèka sè katettepan asalla 10 kalè èghântè lèma kalè nèka teppa' dâ' sè mansukh tilawah wal hukum. Tilawana jhughân èmansukh, hukumma jhughân èmansukh è dâlem Al-Qur'an. Ampon, marè nèka, sampè' sèdhâna Kanjeng Nabi ampon sobung ayat sè mansukh, ayat sè nasakh, sè èhapus nèka, ghi termasuk katettapan nèka, katettapan khamsin ma'lumatin, èngghi panèka lèma kalè susonan. Nah, dâri nèka, Imam Syafi'i berpendapat nèka, "Wa qad amila bimithli dzalikal ulama." Karena berpendapat dâ' ka lèma kalè sè ètetteppaghi dâlem Al-Qur'an, maka fa'amila bihi Syafi'i wa Ahmad fi hadzal maudhi' wal Hanafiyah, Imam Hanafi, Abdullah ibn Mas'ud. Jhughân Imam Syafi'i menetapagi bahwa napa nyamana, lèma kalè susonan nèka sè dhâddhi syarat essana napa? È dâlem rodha'. Dhâddhi mon korang dâri lèma, berarti ta' netteppa syarat. Èngghi syaratta, napa nyamana, syaratta ghi kodhu kasamponan. Ta' lebbi dâri 2 taon, ta' korang dâri lèma kalè. Nah. Dhâddhi mon rèng lakè' sè nyosoèn ta' dhâddhi, hokom dâremma nyosoèn ana'na orèng kafir. Nyosoèn ana'na orèng kafir. Karena bâdâ larangan dâri Kanjeng Nabi nyosoèn tona orèng sè ta' nyamana, orèng sè maksudda sè katèngal ta' ghenna, masalan. Bahkan ana' rodha' nèka termasuk al-humqa, orèng sè budhu, orèng sè nakal, tarètanna nakal, tarètanna tambeng, tarètanna jhâ'. Nèka bahaya nèka dhâggi' dhâddhina. Karena jhughân tangghungan kaangghuy orèng seppona sè nyosoèn ghellâ'. Walaupun bânnè ana'na dhibi', tapè tanggung jawab jhughân neng arsanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, napa nyamana, mon pajhât ngerodho'a, jhâ' bân-sarobân. Jhâ' poko' ana' èrodho', marè sanèka nemmo èrodho', anu èrodho', ajhâ' bahaya. Ha, tako' ta' bhendher kalakowanna. Karena nèka termasuk ana'na sampèyan walaupun rodho'. Apa polè ana'na orèng kafir, kecuali mendesak. Apa polè mendesak. Nah, dhâddhi, napa nyamana, kodhu ekstra hati-hati. Tako' dhâggi' terros ta' kaurus, akhèrra senneng ka ana' binè', ternyata tarètan binè' sè èsennengngè ghellâ' tarètan rodho'. Nah, nèka sè aghârâghi bahaya. Nah, berarti sampè' mangkèn lèma kalè, èngghi, lèma kalè, asalla 10 kalè. Mansukh ayatta. Nah, wa an Ibni Abbas, wallahu a'lam bissawab. Allah. Kèng bâdâ sè ngennengngaghi salama neteppè tello' syarat. Nyosoè ana'na rèng kafir, jhughân bâdâ sè adhâbu dhâddhi tarètan rodho' dengan tello' syarat. Pertama, harus ta' korang dhâri lèma kalè sosonan. Kedua, ta' lebbi dhâri omor 2 taon. Ketiga, harus keluar dhâri ibu, air susu ASI keluar dhâri ibu, bânnè dhâri orèng lakè' sè odi'. Walaupun èènom samarèna matèna ibu, bâdâ sè adhâbu sanèka. Sè ala kulli hal, jhâ' sakarepan ngala' ana' soson. Mon pajhât la orèng ta' ghenna, nah, karena jhughân bâdâ sè berpendapat, mon ta' mendesa' ongghu, ta' ollè nyosoè ana'na rèng kafir. Terros dhâddhi, tetep dhâddhi dengan syarat tello' nèka. Ta' korang dhâri lèma', berarti minimal, alal aqal, paling minim, paling sakonè' lèma kalè sosonan, omor korang dhâri 2 taon, nomor tello', air susu ibu dhâri orèng binè' sè odi'. Dhâddhi mon la posisi matè ibu'en, ibu'en matè, terros èsessep bi' kana' bayi, padahal ibu la matè, bâdâ sè adhâbu, walaupun la marè matè, tetep dhâddhi. Bâdâ sè adhâbu, karena mon la, napa nyamana, kodhu èsessep bânnè èbâdâ dâ' dot, bâdâ thadyu, bâdâ èsessep, nyessep. Nah, nyessep panèka bâdâ sè adhâbu tello' kenyotan, kan khilaf dhâri para ulama. Bâdâ sè tello' kenyotan, bâdâ bârâmpa kenyotan. Sè jelas sampè' lèma kalè sosonan. Mon ngenyotan napa tello', napa la nèka sè dhâddhi bânnya' perbedaan di antara para ulama. Ngenyota bayi nèka bârâmpa kalè nèka sè bânnya' pertentangan è dâlem kalangan para ulama. Tapi mon lèma kalè ampon jelas, jhâ' sampè' korang dhâri lèma kalè. Dhâddhi termasuk dhâddhi. Nyosoè dâ' ana'na kafir nèka dhâddhi. Ya, dhâddhi berarti ya ta' haram walaupun abukka'an aurat saompama. Yakni mokka' kodhung, anu, katèla' ta' dhusa. Kita kennèng napa nyamana, ta' kennèng bân-serobân, jhâ' rep-sakarepan. Mon pajhât nèka orèng ta' ghenna otabâ, anu, tako' dhâddhi, tako' bahaya. Na'am, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina antat tawwabur rahim, warhamna ya arhamar rahimin. Waghfir lana ya khairal ghafirin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad, alhamdulillahi rabbil alamin.